លេខ1ផ្ទះលេខ2មិនសូវស៊ីគ្នាឈ្លោះឈ្លោះឈ្លោះប្រពេលវេលាមិនក្រែងណណាកម្មវិធីនេះនាំមកជូនដោយ Indomie ញ៉ាំហើយចង់ញ៉ាំទៀតថ្ងៃនេះដូចបាត់ពុនមេភូមិបើកំងអីទៅអ្នកលោកមេភូមិអូតបសាតបសាតអូគាត់តបសាអូម៉ោងនេះអូមកវិញទៅអូនិយាយដើមដង្ហើមដល់លៀមហ្មងយើងវែងមែនក្តៅអញនិយាយខុសនិយាយដើមស្អីជិះស៊ូងំសោះហ្នឹងយើងរំលឹកឈ្មោះគាត់ហ្នឹងឃើញហ៎មិននិយាយហ៎ជួយចាំមកអីហ៎យ៉ាមានផលិតផលច្រើនមកពីផ្សារអីបោះគេប្រើល្អណាបងអូចាអញ្ចឹងមកឃើញគេចេះកំងរហូតចាអីហើយអូទៅផ្សារតាំងម៉ោងម៉ែនតាំងម៉ោង6កន្លះហ៎មួយកាលតាំងលោកមេភូមិពងហាត់ប្រាងទៀតអញ្ចឹងអ្នកទៅផ្សារជីអីគេទៅបាមិនឲ្យប្តីអៀវទៅទេដល់ឯងស្គប់អៀវពុនផ្សារចាជួនកាលយើងកលាញ់គ្នាយើងត្រូវអៀវដើម្បីហាត់ប្រាណទាំងអស់គ្នាអេបើអៀវនៅកន្លែងហាត់ប្រាណក្នុងផ្ទះយើងមានអីតាអៀវរត់កាត់ផ្សារមកណាយើងកាត់ទៅបញ្ជាក់ថាប្តីប្រពន្ធយើងចេះជួយគ្នារឿងអៀវរឿងទឹកចិត្តប្តីអៀវប្រពន្ធវាអត់ខុសទេការស្រឡាញ់ប៉ុន្តែអៀវយូរយូរវាផ្លែចង្កេះនេះផ្លែចង្កេះនេះមិនផ្លែលូទៀតទៅបេះផ្លែលូទៀតទៅឥឡូវសួរដល់តាដល់សារចេះដល់សារប្រពន្ធឥឡូវគាត់ប្រកែកទៅសួរទៅបាទសួរទៅលោកណែឆ្លេកម្ដងភរិយាមេភូមិទៅផ្សារតាំងម៉ោង6ណាងើបទៅផ្សារមកវិញមករៀបចំផ្ទះសបាយទៀតចង់សួរដល់ម៉ោងឲ្យនាឡិកាខុសគ្នាមិនទៅសួរម៉ោងនាឡិកាមិនមានតែខុសគ្នាណានាឡិកាសម្រាប់មើលម៉ោងម៉ោងណាមើលនាឡិកាហ្នឹងហើយអាណាតែមើលកង់អាណាតែមើលកម្មស្អីម៉ោងតែមួយហ្នឹងនាឡិកាហ្នឹងនាឡិកាហ្នឹងចាំទុកម៉ោងឲ្យនាឡិកាខុសគ្នាអត់តែមួយទេខុសម៉េចពូម៉ោងត្រង់គេសួរថាបងអើយម៉ោងប៉ុន្មានបើនាឡិកាអត់ទោះនាឡិកាហ្នឹងម៉ាក់អីដែរយល់ទេគេអាចមើលម៉ាក់នេះលកាខ្ញុំពូខ្ញុំសួរអាស្អីម៉ោងម៉ានខ្ញុំអត់ពាក់នេះលកាមកទេអានេះគេអាចជួងម៉ោងខ្ញុំត្រូវប្រាប់គាត់ខ្ញុំចាំនិយាយនេះលកាថាយើងម៉ោងនឹងនេះលកាហ្នឹងតែឥឡូវខ្ញុំសួរវិញខ្ញុំសួរថាហេតុអីបាននេះលកាមានដើរលឿនដើរយឺតអឺឆ្លើយវិញមកអាខ្លះនេះលកាដើរលឿនគេប្រញាប់នេះលកាប្រញាប់ជននេះលកាដើរយឺតដើរយឺតជូនកាវាអត់ញាប់ខុសនាឡិកាដែលដើរលឿននាឡិកាហ្នឹងវាស្គាល់ផ្លូវនាឡិកាដែលដើរយឺតនាឡិកាអត់ស្គាល់ផ្លូវឧទាហរណ៍នាឡិកាយើងទិញនៅពេញហើយទៅពាក់មើលម៉ៅនៅវទីមានជ័យអត់ហ៊ានដើរទេណាអត់ស្គាល់ផ្លូវបាញ់ទេនេះវិញនិយាយមកអញ្ចឹងបាទថាគាត់ថាហ្នឹងបាទអញ្ជើញទៅលោកភូមិគាត់ថាតបជិលតោះបាទឥឡូវខ្ញុំយើងនៅសប្ងៃនេះតំញ៉ះថ្ងៃគុំតែមានម៉ោងនេះណាបាទបាទគុំតែមានម៉ោងមាននាឡិកាប៉ុន្តែមិនដឹងពេលវេលាមិនដឹងពេលវេលាមិនមកទេហើយមនុស្សគោរពដំបងគេបំផុតគោរពអីគេគឺគោរពម៉ោងហ្នឹងហើយពេលវេលាហ្នឹងហើយពេលវេលាហ្នឹងហើយប្រសិនបើមនុស្សមិនគោរពពេលវេលាគឺអត់ឲ្យតម្លៃខ្លួនឯងទេហ្នឹងហើយណាដូចណែអមួយនៅម្ដុំជិតផ្ទះតាក្រឿនហ្នឹងតាក្រូចហ្នឹងហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយក្រឿនតាក្រូចហ្នឹងមិនសូវគ្រប់ពេលទេអត់គ្រប់ពេលដែរម្នាក់ហ្នឹងច្រើនអត់គ្រប់ពេលគ្រប់ពេលទេតែកាលណាយើងសួរថាម៉េចបើសន្យាម៉ោង5ម៉ោង5កន្លះឬក៏ 5:40 បានអីទៅដល់ផ្លូវលើស្ទះផ្លូវលើចេះផ្លូវហេតផលហេតផលបាទហេតផលមួយហ្នឹងគឺមុខរបរវាធ្វើចេះបាទណាអូអូចាវត្តណានេះពេញពេញដែរហ្នឹងអើអូសលេងលឺតាំងពេញនៅសាឬសូវកុកកាក់កុកកាក់ណាដល់វត្តណាទៀតហ្នឹងអូចិត្តដល់ផ្ទះខ្ញុំហ៎អូលេងមហាតាំង3មិត្តមហាអូចាំហើយលោកអូអំរៀបសួរបាទបាទហើយសួរលោកគ្រូអេបាទមានលឺតំណឹងលឺលហេងលហុងអីលឺតំណឹងបកោប្រកាសឲ្យនេះលោកមួយមួយភូមិកុកកាក់ឬអីមិនចាតំណឹងអីគេខ្ញុំទៅផ្ទះទៅតេងមិញឬបច្ចៅអត្តកាវត្តនឹងបានតាក់ទងមកខ្ញុំនឹងឲ្យខ្ញុំនឹងតាមអ្នកដែលច
cái chun khâu khâu từng óc nít đau cả lông rương khâu sna rương co sang nữa mấy đằng mấy đằng để mà đăng tha mà đăng tha kia đang đẹp lắm rồi mình bấm phần lưu sâu lưu sâu khơi chưa mấy thà co sang mà ha khót mà ha tà la chăn mà ha đẹp hiền mấy lưu sâu chứ vì cho bạc chập men bạn bỏ ông trà từ cả thà ở trà anh chân tao phải nhắm mấy nước nước của túc tân châu bôn men thế mà tam sực xua po là miên à lơ vụ ở trà ấy để tam nè à trà ấy miên đầm roi đấy mơ phải chẹp cái đầm roi mơ về mình vậy hai cái phong đó à trà miên đầm roi đấy đầm roi đây là một nước thật tâm mấy nhỉ lơ lục mùi anh sẽ đọc trong sân á viên mình men ở đầm roi mau đi roi nên cái hàng rồi từng ót nắng lơ dương đập dương đập đầm roi à trà đập đầm roi à trà phải chẹp thôi á quân tôi đang bất chọn với đừng quỳ tục tức lưu hời còn bạn đạo cho anh quỳ cho chọn dây tha rương nắng kỳ vô mua vọt nè đào khô sơn à riệp chom chỉ cồng chắc mưa đầy quá thấy đầy quá miên say anh ấy còn là bật chia anh ấy còn lọp rồi chắc là tôi đây vùng tôn chắc vùng tôn đăng tới đây anh mình cho tôi anh tôi ao tới nó còn chụp tôi thả theo nó mưa đầy luôn à cha ấy chọn dây tha bọn lục đâm vào trong thà lấy nó bị khô mua khô niêm hơi vọt bây giờ mưa mưa kia thôi mưa nhất là đất của tôi sạt nhà nâng nha ngay chắc là ra tay chứ nhưng tôi lọp mưa không anh đang tôi lọp anh đang mày riêng lại thì mui mặt tay á bạn để lọp mui pi bay đó là mày ông mà cha mày gì mà đang thiên สมตัวบองบองปีนั้นกลมชูเพิ่มเมื่อฮะตัดลูกยังยังยังยังโจสัจเรื่องนะยังสูบปะเจาะลูกขมุยมีภูมิหนึ่งบอกโอนออกนี่ทำมันทั่วตำนาตามนั่งแม่นะลากัดนั่งตาลากัดนั่งตาหนังหายชมกับปุงแต่สืบสู้ให้ปองบานเจาะตรงไอ้ชมนั่งท่าเรียกาจูนตะคางสมัติกันหรือไงลูกมีปูปีบอสได้เบียนอาจารย์รีบจอมจิกรงน้องดาวโคสนาเบาปีเชียร์ปวดเรื่องก่อสร้างวัดอ๋อมันยัยจอมจ้ามันน้องโอ้โหมันจานแต่ด้วยมันยัยตามอารมณ์ไม่ได้จ้าเมียนดมรอยแมนเมียนดมรอยตามมาจ้าอ้อมตามเติมมือย่อมตามมาเติมมือย่อมเออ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 ใจดันยังอัดจูลมาอย่าลุกโจกอดหายได้เฮ้ยแผลขาคือเบาแผลเฮ้ยเฮ้ยโจมเบาแผลแม่ในอัดอำเภอละอ้อยังทั่วบ้านกบอะไรเอาแต่ยังมีนึกน้องเจ็ดบ่อจึงอันดับนั่งทำไมทำไมคำอันดับขังคลังเจ็บเรามาก็คงตายกราดเมียนชีวิตนรกเจ้ากรมบำเพ็ญชั่วประกายหายมาเพล็ดปราบปรุงตายตรงรถดีรถดีมันท้ายมันจิตสายคลันเชื้อชิงานรถดีรถดีเรียนทว่าจมูกตาตาอ่านออกสดับกระเติมเปียเฮียงปะบ้าติ๊กแม่นแต่บ่เยิ้มเชียร์เยี่ยมอ่ะจัดบ่เยิ้งเอาวิสระทลาจัดบ่เยิ้งโดยทับบ่อริสดแล้วอ่านเปียดตาแผบซินอะพี่โปเจียยี่มิอะพี่โปเจียยี่มิเมียตาเปตาตีนังกุนังสกคาเยี่ยไอ้ไอ้เก๋อะอุจอะอุจนึกไอ้เก๋อะพี่โปเจียยี่มิเมียตาเปตาอะอุจอึอึอะพี่โปเจียมิเมียตาเปตาตีนังมันบังมุกสิสกขาเรียนทอครับพันธะสมเด็จใหญ่มาขมิ้นกรมสลัดทอไงเรียนดังเรียนทอหรอไอ้เบอร์นี่จ่องงวบนั่งยังด่าประมาทเตอร์มาเป็นร้อยมัดนั่งเรียนทอให้สำคัญนะเสแหล่ติดอุ้ยใหญ่ปีท่าลุเลตามออนไลน์ต้าไปลุ่มดัดจะจ่องเรียนทอสนายดัดเนี่ยเออพี่โอ้ยดังไงแม่ไหนแม่นัดคุณหยุดโยกเนี่ยจะมวยนานอีกทีนึงโยกเนี่ยมันอะไรกี้โยกเนี่ยมันอะไรกี้ไอ้ขี้อ่ะมวยไอ้ขี้อ่ะมวยจึงบัดอาจจะจะเหมือนเคยอ่ะมวยดักมองไงบุญหินถอยแซนแหล่จงงบไปเรียนถวายจังบัดซันเมียนสำเลงลือจัดข้างใหญ่ไอ้แกเอาแกท่าแจ๊ะเชียร์สำเลงชกายชาเจียสมเลงเปรียบใบซาเจียสมเลงขมเอาอะมันนู้จุ๋มไงดีแค่ไหนก็ขมเอา
អភិពោជាយាមពីពោទេថាអញខ្មោចមិនពីពោស្អីវាតាពេតានិយាយប្លប់តិចហ្នឹងយ៉ាងណាគឺខ្មោចមិនរៀនធัวតែសំដីឡើងឆ្លើយខ្ញុំមានដានថាឯងណាប៉ុន្តែមិននិយាយអាណាគឺសំឡេងអាណាគេមិនមានអាណាមានសំឡេងមានសំឡេងពេលរៀនធัวតាខ្ញុំក៏ប្រាប់ថាចាតាថាចៅបើសិនជាមានសំឡេងអីដែលរំខានយើងម្លងពេលយើងពង្រៀនហ្នឹងណាវាគឺជាសំឡេងសត្វឆ្មាឬក៏សត្វឆ្កែឬអាឥឡូវមានសត្វឆ្កែសត្វឆ្មាសំឡេងពូឲ្យមីងនេះតាចុះពូឯងមិនឆ្កែណាបើពូឯងពូប្រៀបធៀបខ្ញុំមានប្រៀបធៀបហើយសំឡេងប្រៀបធៀបបាយក៏ប្រៀបណែពូមិនភ្លេគាត់និយាយចេញមកពូដឹងណានេះខ្ញុំមានថាពូឯងទេចង់ថាពូឯងឆ្កែអើយអើចរិតចឹងមិនរៀនធัวទេយល់ទេហើយចរិតមិនបានរៀនធัวបានចរិតរៀនធัวបានរៀនធัวស្ងប់ចុះខ្ញុំមិនស្ងប់របស់ខ្ញុំឃើញគេរៀនធัวគេពងរៀនម៉ូតូបុកផ្លាក់ទឹកប្រុងរៀននឹងទឹកទៀតគេមិនចរិតដល់ឯងគាត់គេនិយាយប៉ះពាល់នេះញាតញាតដល់គេចឹងទេឯងនិយាយឲ្យខ្ញុំមិញខ្ញុំមិនទាន់មាត់ផងណាថាខ្ញុំយកគ្នាយកត្រូវមាត់ទេហេគេចាំមានថាយើងផងគេនិយាយអ្នកផ្សេងដែរសោះណែមែនទេគូនិយាយលក្ខណៈរិះគន់របស់ស្ថាបនាពីស្ថាបនាទេពួកឯងហ្នឹងមិនហ្នឹងអត់ស្ថាបនាទៀតគេថាយកគ្នាជាមួយអាម្ចាស់បតអាចហ្នឹងហើយអត់ស្ថាបនាទៀតយកជាមួយណាម្ចាស់បតអាចហ្នឹងថៃអើយើងចេញមិនភ្លឺបវលមកអីជាមួយយើងអត់យកមេកម្រិតដាក់ខ្លួនចាស់អភិពោជាយាមីមេត្តាបេតាវាធ្វើវាធ្វើដូចជាហ្មងហ្នឹងអភិពោជាឆ្មាចឹងតែដាក់សំឡេងហើយវាចង់ថាបងឯងហ្នឹងដូចអាក់មនុស្សមិនទេគឺវាឌីលបងឯងហ្មងមែនតើវាឌីលបងឯងមែនតើមកចេញបវលមើលតុកុណាំងសុខខាយៈហីតើណាឆ្លើយជួយណាស់ក្មេងនេះចឹងមកក្មេងអាណាយោឃើញនៅមកអាយោអត់មានអាយោអត់មានអាណាយោទេមានរយោគេអូយណែនិយាយទៅចង់និយាយចេះមកពូជហ្មងឆ្លើយមកពូជហ្មងមែនកាលឯងកាលឯងមិនទាន់នៅពុនខ្ញុំធ្លាប់ឲ្យខ្លួនតែក្រាន់នេះណាមែនតែក្រាន់វាអត់យោមែនអឺអាកាន់ទៅយោកេតវិញអូអាកាន់សឹកយោកេតអឺអត់ជឿនីឡាហ្នឹងពលេអូអូញ៉ាំមុនគាត់ទៅស្រុកទៅស្រែណាគាត់ចុះក្នុងស្រែហើយស្អែកឡងអូយត្រីងាប់បងហ្មងអាត្រីងាប់មកស្រែហ្មងអត់ងាប់ទេម៉េចអាត្រីទក់ហ្នឹងសអូវាអាឆ្លើងក្លោកខ្មៅឆ្លើងឡើងសណែណែឯងខ្ញុំសួរមួយមើលដោយសារឯងធ្លាប់ស្គាល់មីកូនហ្នឹងតាំងពីទូចមកពីមុនពីទូចវាសអញ្ចឹងអត់ពីទូចខ្មៅទេខ្មៅហ៎អឺឯងខ្ញុំចង់សដែរលៀបដែរឡើយកម្រិតគួតឆ្លើយដល់ប៉ុណ្ណឹងមកស៊ីមកហេវអីមែនអាចចង់មែនថាម៉េចពាក់មីឯងពូនមានរឿងចាប់ឲ្យទាំងព្រលឹមចារឿងខ្ញុំទាំងព្រលឹមហ្នឹងយីខ្ញុំអង្គុយនិយាយពាក្យធោះដែលតែងប្រាប់ខ្ញុំហ្នឹងអ្ហាហ្នឹងហើយនឹងគាត់មកថាខ្ញុំហ្នឹងអើយវាគ្មានអីចម្លែកទេឆ្ងល់តែនឹងរឿងមានអីចម្លែកហេលើតែនឹងមិនរឿងបានយើងភ័យមានអីចម្លែកទេរឿងរាវអីផ្សេងខ្ញុំថានេះអានេះរៀនធោះអស់ចង់និយាយថាចេតាបើសិនខ្ញុំអង្គុយលេងទូរស័ព្ទហ្នឹងណានឹងសំថាឲ្យខ្ញុំតែនេះខ្ញុំអង្គុយស្មឹងស្មាត់តែខ្ញុំអានតមមតែនេះអាចអាមនុស្សរៀនព្រោះឯងអានឲ្យលោមានពាក្យពេចខ្លះប៉ះពាល់អារម្មណ៍គេណាប៉ះពាល់អ្នកណាប៉ាអភិពោជាយាមីពោជាយាមីមានថាតែតាប៉ាអភិពោជាយាមីអត់ខ្លាចទេអូយបើកូនខ្ញុំគាត់មិនឆ្អិនរឿងធัวណាឪអាចកូនអញរៀនធរអានសភើហ្នឹងតាមានបានប្រាប់ខ្លះខ្លះដែរតាគាត់ប្រាប់តើហ្នឹងហើយប្រាប់ឲ្យកូនចៅរៀនធរខ្លះទៅតាគាត់ប្រាប់ឲ្យប្រាប់តើឲ្យរៀនធរហ្នឹងហើយតាគាត់ប្រាប់ទៀតពេលដែលយើងកំពុងតែរៀនហ្នឹងគឺយើងត្រូវតែស្មឹងស្មាត់អាចធ្វើចិត្តឲ្យស្ងប់ស្ងប់វាស្រាប់ចង់អូកូនហើយមួយទៀតតាគាត់ថាបើសិនមានសម្លេងអីរំខានពេលយើងពងសុទ្ធធរពងអានធរហ្នឹងណាចាពេលយើងពងតាមើលសភើធរហ្នឹងណាមានសម្លេងអីរំខានអាហ្នឹងគេហៅថាសម្លេងឆ្កែឆ្មាងឹងយើងព្រៀបធៀបទៅទៅមានអារម្មណ៍ថាអារម្មណ៍សំឡេងអីចូលមកអត់ប្រយោជន៍ទេកូនកុំឲ្យចូលនឹងខួរយើងហ្នឹងហើយយើងទៅអានទៅផៅហើយហើយខ្ញុំថាចាខ្ញុំថាពេលហ្នឹងខ្ញុំថាឲ្យគាត់ថាមកដល់មុខផ្ទះហើយនៅមានសំឡេងឆ្កែឆ្មាឯងមកនិយាយដល់នេះទៀតនិយាយចឹងគាត់និយាយប៉ុណ្ណឹងសោះហ្នឹងអើគាត់និយាយប៉ុណ្ណឹងទៅមានអីក៏និយាយតាមតាចឹងមកឆ្កែឆ្មាចឹងហ្មងថាឆ្កែឆ្មាខ្មោចព្រាយបិសាអសរកាយប៉ុណ្ណឹងសោះមានអីបាក់អត់មានធ្ងន់មានអីខំអត់មានធ្ងន់ទេហេញយយើសម្រាប់អ្នកដតីគេគិតថាធម្មតាទេគិតថាខ្លួនឯងដាក់ចិត្តនិយាយតែតាមអារម្មណ៍ខ្លួនឯងថាឥឡូវយើងគិតថាខ្លួនយើងណាពងអានសភើធម៌បង្រៀនធម៌ហ្នឹងមានសម្លេងរំខានគេថាក្នុងចិត្តយើងទេក្នុងចិត្តយើងកុំនិយាយ
Nhóm giấy bà đây. Ừ con anh giấy hay trong trong này tiệt. Con anh giấy kia mình lư. Giấy của mình khó đấy. Vì mình khó tê. Vì mình khó tê lâu kia ta kia miên chất ảm nữa. Miên chất ảm nữa mà rong chua vô lấy. Thằng nhóm nó chơi á. Ờ anh. Thôi hiện ai bên chê quạt á. Thầy ảm ai kia ta con đập bây chăng hả mẹ kia tham anh. Đập bây chăng tới quạt. Mình khăn ngọt cho tao. Tạm biệt đập đây con năng cách nhập đá cho khăn bát mắt. Bà giờ chăng anh đang đơm sọc tê. Nóm rương tiết hay. Anh cho bà đây tinh ngọt tiết hay. Nhóm miên vị thi mùi. Anh ơi. Chẳng vậy tới chẳng ai quát hiện từ tua qua cầm hoa bạc quát hay mới tới chẳng ai quát cái luôn chẳng ai quát thôi chứ mình là o ta con nhóm má mà dễ nâng cái nâng bờ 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 mà cắn cái ba là mình pu viên nâng cái ba đấy còn anh cái cái mới làm nó trao mới được nhóm cái tháp bẻ thoa ai chui ai quát thôi chứ mình là o bàn mẹ nè chẳng thừa mày chẳng tại chẳng tới tại là việc đôi than thảo ấy quạt đó nó khăn để quạt thao ấy nhóm á tại anh thời lực sao ấy nhóm thao không nên mình chơi riêng thô chơi mơ tập hơi thô nó ngay mẹ đôi không ai nhạc lạ ấy chơi những cháu đó lạ mình quạt khăn nhóm áp nhóm chơi quạt tập năng chân tại chân tới tham quạt áp pin áp chơi áp ấy chân ngay cùng thao ấy kia còn tham bờ sân chơi nhạc lạ ta chả rắc mình xăm rốm riêng thô có viêm chạy đây viêm chạy riêng thô đấy là o thái chậm ấy bơ sân chạy quạt đại trận mơ giúp thầy thò mẹ nó quạt riêng thò có sập thò rồi ngay quạt ai đang sưu ngay cái luôn nó bàn sọc à hay đại dương đi dương bao màn cái bị chư chấp với mình thứ thứ hay đại biên thò với mình à không với mình muốn với là o mình sọc làm sao tha làm sao sai luôn ngay tới chặt mình là o hay dương còn mình sưu này hay mình cắt bật thoi ca chư luôn cho mùi cua xa dương mẹ làm miên thò nó khốn chặt thì chết mà ở anh mà chặt đại nữa từ từ dây đúng không làm được cái bộ khăn chân sáp là tiền dây dần á, cùng ai chấm, thấy ai kỳ dùn, còn anh chui âu đây, chui anh dây, chui thằng ô kia thằng, chui anh dây, mày mày dây khăn, mày đang chơi hả? Mình bắn dây của má, tôi có âu của má này. Anh đáp nâng thằng mình cam on đạp, khăn khăng chế bờ má có cùng tai cát miên. ชีวิตเมื่อรู้เจ้ากงบังเปลี่ยนเชื่อประกายไทยมาเล็กกลางปลัวไตตรงฉันเอาอีกคนบัดได้ยังไงนะเฮ้ยตัวเต็มแล้วสกสกมาดูบริลัยยังอันซอฟมาแต่ไอ้เรียนทอสไอ้เบอร์เรียนทอสเลยยังนี่ไอ้ให้ยำชายแบบคนนึงให้อัดตัวบัดคลังเด็ดให้มาก็น่ะยี่เอาเชื้อสุสุลไปจ้ามาชูจ้าขมิ้นมาชูขมิ้นหรือไอ้ปัดไอ้ก้นเอามาเดียวยังไอ้สายเรียนทอเรียนทอไอ้กี้ไอ้คลาดจะมันก็เฮ้ยพี่มันคลาดได้แต่ใบวิจัยวิจังสมัยอ่ะใบจ่ายน้อยเจ็บรัวแกไอ้มาเดียวไอ้ขมิ้นมาปั้นนั่นมาเดียวไอ้สัตว์สัตว์เถื่อนสมัยไอ้ประกอบที่เรียนนี่สมได้ที่อยู่เลยกี่โซ่ยังมือที่มีขมิ้นนะขมิ้นนะจะจ้องจ้องเรียบมันนั่งไงตึงงูตะการห้าจำเช่นมาชั่วมันขัดดาวกันเลยสอยใส่แอ่งเนี่ยขมิ้นนี่ล้านนะปุ่งเป็นเมื่ออ่ากรุ๊ปเทเลกราม อ่ะไม่เก๋นายเนี่ยกรุ๊ปเทเลกราม นึกว่าคิวเตะงูมันไม่ฮะไม่แบบแกแอดโจกรุ๊ปนึกละโหดจังไงไอ้ทุลกอุ้ยบอมันดังเต้บอมันดังเหมือนแกแอดโจละโหดจังเต้ชมเคยกรุ๊ปลงเทเลกราม ไอ้บุญดอกกรุ๊ปสาวพวกนั้นวิโอ้ขยมเมื่ออ่าเนี่ยแอดเทเลกราม ขยมนั่งเมื่ออ่านนัดอ่านลงอ่านนะโอ้อันนั้นอ่ะลงอ่ะละอ่ะนั่นเราอัดตอนชกตาหมดพวกเวียมันเนี่ยสับกรุ๊ปพวกนั่งจะรักเท่านักชมพรักให้เขาไปดาวหมดพวกนั่งอัดบ้านดาวเต้พี่แอดเต้เลยกระทำมาชมเต้มันบ้านดาวหมดที่นี่มันแม่พี่แอดโจเต้ก็สกอลทำมาหน้าเต้ชกเท่าหมดพวกนั่งจนหน้าไปดาวรูปเวียที่ละเองแต่ครูไอ้ยังปลาไอ้เขาหนึ่งเหมือนเต้ปลาจ้าเหมือนเต้หนึ่งกูจ้ามาไอ้จ้ามชุดเนี่ยเรางุ้ยเด้ยี่เนี่ยกระเจงไงให้มาขู่ซาเจ้ามายังจ้ามชุดเนี่ยนี่ไงแต่ก็ไอ้เดียวย่อมสละไอ้นายย่อมไม่น่าสำเร็จสัตว์สำเร็จเทียดได้เนาะแน่ตาชิมซัวตาเองจัดชนะนังให้นะสักกบาปีโปให้เอาแจ้งประดายใจพ้องดาวมันเนี่ยเดียกบาประดายชิมสัตว์ประดายชิมชัยสัตว์ประดายชิมชัยจังหวะใจนุ่มจังมาเพลียงคือมินหมดจังหมองอันเคยจำเดียวอันจังหมองไงให้อันเคยจำมาไงนี่บอกจังมาอันทองงอบเนี่ยยมอัดเมียนบ้านแต่เชกวาดขวากอไอเต้ขอนตะเปยยมมังกุยเรียนทอนนะงะปูกวาดมันใหญ่ดีมดามอ่อยมท่าอ่อยมท่ายมยอขณีจมุยเนี่ยนี่เนี่ยลูดีลยมสะแต่งจ้าแต่งจ้าเนี่ยคำมันคำมันนะไงปูไอ้หนูลุงยมมองคำมันใส่ทานอ๋อจังอะคือไม่เรียนทอเรียนอาก็จะใส่เบอร์เรียนทอแม่นะ
mẹ mong coi sắp lưu của kim jake nơi kim jake sắp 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 tôi sai chứ cái mini sai mua thua đấy riêng mà rồi chia tay riêng chơi phong nói có nói đấy sai riêng chơi riêng thua riêng a men chơi tao riêng chơi thế nè tao tao dương nó sắm ma thị sừng rùm chất ắt mút nè hai dương riêng cần là chơi ban bon cần là chơi miền mà nu châu rùm sắp cần là chơi ban bon cần là chơi để mấy sao nhau mới đặt chơi riêng ai chơi bộ pia đang không à lợi để ta pia là bay mua đó rồi vậy riêng mình chung pia cho cả lại không chắc quyền mang à lấy chơi à lấy trong nào nhom thắt chai tới chăng chơi rắc ta nó chăng đai nè chơi ta mà điêu kê này khơi không mấy nhá chơi liên thô liên a chứ cua tại coi tại sao cua tại ao tại mây vô không mấy thôi chỉ kêu nè liên thô say mồng cùi an khó an trăng an khó an trăng mình trăng không không mấy nhá mình thì say chỉ môi thô cua tại sao chắc có mình liên nó không có tốt đây tư mà riêng anh chả đáp nên nè bờ kì lên tay group bill mà trai tay mẹ bầm nón riêng thoa bắt bạc mẹ mà mẹ trong giấy sắp siêu mà phải đây trong sao mà lư trong giấy đấy à cho vừa sắp đặt riêng thì anh lư niềm lư à lư đi trong phòng cho nhầm riêng chơi lên nhầm riêng mơ bảo tớ riêng đâu riêng ngon khnì thay riêng ngon khnì riêng ngon khnì bắt bông ngon khnì men à riêng ngon khnì lên nhầm riêng lên chung riêng ngon khnì à na cái chân ôi ba bảy thế ruộng ôi nhầm là vốn là nhầm ban là riêng cho mối đấy anh đã nâng mình mình cam on một đứa bốn dương thử cô mà sao nó ngồi sập sân mau hay chặt từ lốt đôi mạng chân máu hay đặt thẻ cái đầu cha và tôi mang dương do bring cha simply chúng nuôi đa sau cặp hiệp bẻ đầu cha đầm bay sau cặp hiệp chắc sẽ tray mềm cái tu tới cô tại prá bring cha simply phần năng ngay con hai và tôi mới dương do đầm lốn chạy mau dương cua thì chê, vừa dương chỉ sợi, bê con miên vào đây miên ai tới dương chê sập một mà học của dương chê, và em của dương chê hình chắc nó còn nhóm chê cột một anh về về đường pa hay đường ta nó đằng mà chơi mà hỏi tên niệm mà luôn luôn mất ăn từ giờ tới ơi con ta chỗ chật na trai mùi từ lông đáp tiếp đâu con đáp tiếp vậy bị tha sao vậy... khăn đang quật man hô quật tới nào mà bộ bù đang xua xua là hôn đang man hô vậy ọt hay vậy nơi vào bạch tì bên nhằng hay pa ấy đang ở mai trai tên nữa áo cho ngu tật sẵn có mình cho đài hay cho mà anh cho mũi tật hao tự ui chứ là thôi rui rua sẵn nó cho mũi tật ngọt clip kênh đâm lòng đặt đặt lên này cũng ở kia luôn hộp chắc là cõi con bên nơi chung kia chỉ chạy kia nhau hộp còn sật hộp lẹ dường cho con anh đừng đằng tiền đâu mà làm chui mà con anh đặt tao nu tết ơi mày prai nè cậu này vậy bởi nhớ cũng ao chè bê cái chuối thơ thì gió thơ đó bê cái ở thơ tăng thà chắc không mãi bị tức chặt á giờ là tức chặt chắc còn ai thì chém một nè chéo giống đặt chân máu mà nhưng ba mà đây hay mày chẳng đặt ồ đây liền đây nữa nắng ồ liền đây hỏi vậy cồn đi vậy bị tha nhưng liền đây hỏi đất bơ mấy mạ cho tư cái đây sầm lập mê đâu có hơi lương mồm chẳng cũng đặt khăn phí ờ chẳng kịp mà u lộn lạc mặt mặt này đợi chơi là chập chân u lỗ con nó cái chán đi lỗ nhá nhẹ chân này con nè cả nhát hôm lỗ cả nhát đại chân mới dương sợ phèn lan lỗ nhẹ chân mà bị tia tia đây nè còn anh cầm ăn liền tập một anh đã nâng mình mấy khăm ăn đạt khăn khăn chế bảo má có công tay khát niên chỉ bất ngờ rồi cho công bóng biệt chưa bảo cài khai mà lệch bàn bố tay trộm Pinara serum break down Pinara đại cử thai xâm ra bài thoát mà chịt nè, say nè to to ai nè
chạy mơ luôn anh tâu mơ anh riêng nè thôi nhật nà nhóm riêng bên anh miền này phải vô khám không cõi kia đang cõi cọ nó phụ tử đây chứ phụ ấy nè gì anh này nó chanh ơi ập chưa là chanh ta nè nó chanh chứ nè thế xong chanh cái tâu anh xong chanh mấy à có có mấy gì kìa sao ôi ơi có anh mòn sao thế anh mòn sao cong người vào đây anh nè sao cần nạ sao cần nạ vì cha chất mình định muốn cha chất ừ. Sao cần nạ vì cha chặt Tại lại trong xu và anh thọt trở lại trong xu sẽ anh tâm ú Tại nà À đưa riêng ở chất la này Tụp đây anh chộp anh Sao anh chân thua ca đi Chứ riêng chung khi anh chất la bàn bôn trao này Chợ ơi nhông nè Đây đi tư riêng tư Tức là nó xu mùi tiết đấy bảo Mà xu ơi anh chết mưa cho anh tâm luôn ơi Cô xu anh là hông chứ mà chụp ấy Bịa ra tiết sẽ chư từ phận phê mà rồi Ôi lùi tiết là tớ chơi kia chứ nè tớ Tam tam tớ thiê riêng bôn riêng bạp ấy tớ mong Mà dục ấy ai đã toàn chọc bây giờ lập hồng Nè, anh ấy Ây nè Này, bác lá tớ hắn đó à Vị nè Anh cho chư núm đi nha Vị nè Bệnh phô quá Chị xuống đi Còn đánh Này, coi chọt đến bụng thoa bắt ra Ê, ta tớ nè Ê, nè, vị ấy kia Anh từng nôm mà phê Anh nôm thì nôm đặt thoa lấy Ôi, ngọt anh ơi á Nhưng anh rui tê Ê, ta tớ anh nôm mình ban anh ngọt anh ấy Ê, cái nè, vị ấy nè Đã tớ ở đằng tranh thế nè Anh chưa là thoa chắc Chứ ngó ta cái xua chlai chắc Anh mới bà lây nè Vị ba chất, vị ba chất đè là miến Ủa, chứ chọn mấy nào bà lây không? Nè, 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 à sâu không ai Nè, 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 Ê! Ai đây cho kì? Nhưng đây sẽ đạp ta Ở đây, lên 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 Ôi mau, nhưng mà thằng Hiên đây thong nè À lâu nhầm phê bị đá mới, lâu lên bị đá mới mà thằng kia nè Ngọc anh à Anh mà dụp hai mẫu điên bị đá mới mà anh à Nhưng mà rụp lực bị đá mới bị đá mới kia nè Thòm mẹ Thòm mẹ à, thòm mẹ năng sợi kia năng Thòm mẹ nỉ tê Thòm mẹ tê năng sợi kia, bọ mùi mùi mau Thua Dạ Thòm mẹ cứ ăn mẹ cho Này thòm mô trường mớ mình thòm mẹ Tao mà Chứ mình đã xa mà mình thua mà đá đấy Ừ Anh ai tao cho ngồi lại chăng chăng ai kể riêng thua ấy Thua mẹ ấy kể riêng Nị tê Đó Nị tê Mật tê Mà giúp nâng ba cha Cứ này mình có mong thân nam anh nha Tê có mong đâu cả lọc cây mà phắc anh Ai mình có mong thân nam anh nha Tê có mong thân nam anh nha Tê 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 xua kê tính mở Mà nó là tê một khan kê tiết á Tê xích tâu mong màn đáp pin đáp mong mui chụp ra tê ra cái tê anh anh ở thằng nam liếp nó ngon cái gì anh ấy liếp riêng cái đầu ấy nó ngay từ suối cho mau lấy kì đi à cái đầu mía alo bọc khi nè mong hôm nay nó tan vậy mùi alo mong mấy cái thằng nam nè con của mong ấy nó ngay suối tao nè khô đã sấy đi sấy nè cái mà dây cái chắp bọc cái bật bật hay giúp mà này cái thay anh cuốn tay làm khan phê khô ấy tiết Pam si Pành nha Điệt Nẹt tu Ôi ngọp hãy tăng vì lĩnh máu tâm riêng xa lăng phê bì kì cọ tới Mà nà chăm à Mà nha Vì ọt miên tử thi á, ọt miên đi nông, ọt miên bốn năng riêng chăm tê Bạch nha riêng tê Nè nè, bụt xạ khả ra chứ Nó chạch ơ xông tâu Ọt chạch nha, anh riêng là lâu, ơ gái mà cái bởi anh tỏa chê Anh miên tâm riêng kể, anh riêng tử riêng hồn ai nhầy Nè Ơ, ta Ô, nè, cổ mà Cái này là cầm đô nè, xâm ra con ngay không ấy Cầm đô xâm ra con nè Bà điên thua à, điên thua à Mà ta chơi quý lý thế nè Ta mau bị ná tầng dục Ở đây ạ cuốn kê đài Mau bị bồ chia sọc với cái ôi xâm ra Nó nông xâm ra mất ba nà tẹc mau bị nhẹ nháy hê Ê cái điên thua Điên thua Thọt chô nó Điên chô Ta đây, ta nó có tha riêng chung Nhưng ta cứ tham mơ kê nhau nhau riêng chay Điên kê riêng Riêng mà chết bao nhiêu mà nó chết Mà đây kia riêng mà chết là kia riêng chết là ấy Bà riêng thế mong à Chẳng giấy thả là riêng mẹn tên rưu mùi cơ Riêng mẹn tên Riêng vô chết là Anh mẹn chết là thế riêng chẳng phía chanh mong Ừ
Ông nhìn chanh mà cho mình dễ chanh nhưng mau chẳng tốt. Ông, nè dương ấy. Ông, ta. Ôi. Thành viên cho mùi khía đó, mấy con dễ chanh. Để dôi ta đông chanh anh mê. Mà nè. Anh ấy kia nè. Mẹ. Chồng xua sân, chồng xua sân là ta cả riêng nâng. Riêng rùm khía đau tực chất chỉ ra thla rư mùi có con ở trong. Nhóm, nhóm chỉ ra thla hai bàn ta ní có chơi là có rợt kích vậy. Con nè, bạp kia ở riêng chung như ta chỉ ra thla bôn ngọt như vậy, có rợt kích. Lấy lúc anh dây mất với nè. អត់ទឹកនឹងនិយាយថាខ្លាហើយវានឹងជ្រះក្អែលនឹងចេះខ្លាមកនេះខ្ញុំប្រឹងរឹកអត់ទេពួកនេះអត់ហូបនេះនិយាយគេពួកនេះហានេះទេពួករៀននឹងរៀនខ្ញុំយកចិត្តទៅដាក់រៀនខ្ញុំអត់ស៊ីអីហ្មងស៊ីម៉ាត់ឯងងាប់លើនេះនេះនេះស្អីគេនេះអាកញ្ចាស់ហើយនេះអាកញ្ចាស់នេះឥឡូវខ្ញុំសួរអន្តិតឯងទាំងពីរអ្នកទាំងពីរអ្នកហ្នឹងវិញសួរថាតើការរៀនការសិក្សានៅវិធធម៌ហ្នឹងដោយអារម្មណ៍ឬមួយក៏វាគ្រាន់តែយើ
tại nhóm pil riêng chế rồi ấy nhưng nhóm đã làm riêng mà thế anh mong riêng cho chế mong rồi sao nhóm nắng tòm đá thế nhóm an phơi thua nắng đong ca bê tình nê ấy câu nhóm con mang phơi an là mộc nắng hay đang mạnh lư thà cô nhóm nó nè riêng thua ấy nè lấy tua hàng đây cái mà cay luôn cái này ở nhóm còn trâu thái bơm nè pil riêng thua chế không ở nhóm chân của đội thế anh là anh sẽ điện thoại anh vô rồi thì cam này anh riêng ca luôn chân cắt là vừa chân xong xong cắt thì nó không niêm chặt tung chân của anh thật anh trong dây chơi dây tạc ca sặc xa riêng sâu nơi bật hoa đi viên miên có la anh ấy xong á viên miên bọn miên của xó là có phân tạo một lúc tra thì dương bỏ cọp để chặt nắng sâu mà nó đi đi ngang ấy bật thua từng cao từng không trong tranh trong nhạc bỏ cọp để ác xó là mua cao nó sẽ gì cao nó như này thôi phải cao cao viên bỏ cọp cao kìa cao kìa mình cao tê cao cao chừng rơ nó tùm ran tê lâu mau mà bọn này đoàn tất viên dây trời thôi tùm châu tê lâm láng xong bọn sọp kia thiết ọt miên nâng dây chân đây còn ở trong prap tha ca liên sốt và thua nấy vừa lúc ta ta tức chất dương vừa chỉ đặt lá anh liên bỏ lá anh này xong và thua quân ở trong tranh trong nhá vừa phiên bản anh này xong bản bốn bản xong rồi đi xong ấy chỉ xong ấy thế nhưng do từ kia ta là nên cái anh thấy rồi mau một con anh thấy bốn phạm kia rồi đúng không đây nha được đấy nhung toàn ăn mùi tật không thằng bị lấm máu này anh nhung anh nhung anh nói là câu chứ anh trong muốn rồi anh được kia đó nè rồi sạch ăn ngao mà đây nhung mẹ ơi nơi nữa tư rồi ơi nhung mẹ chỉ mới cho bọn tôi thì pram này thì riêng mình đang mau na riêng riêng ai riêng đang mau đấy nhôm riêng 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 ở đây nhôm riêng riêng ai ai nó riêng xong chỗ đây ba này ba lớp pina kia này riêng này riêng pina chả riêng từ đây tới ở đây nơi chung với đây bạn ăn xong đấy từ đây mất anh hiện từ đây mất anh đang hiện từ đây phóng lâu chạy hiện đây tư lâu chạy hiện đây tư riêng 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 ở đây lâu chạy đây bong ở xuôi cái này riêng nhẹ na riêng riêng nhẹ đong đô nhẹ đây tư bạn đi đâu tập lử à đây anh riêng anh riêng anh xuống anh riêng bằng ai riêng anh chẳng chừng anh chẳng chừng riêng tôi phiêu men ba mà anh mày cầm răng cầm bay à ngộp cho ngon riêng ngon á mà tôi phiêu mà thôi anh cha cha không ai tâm tranh mình đã ba ngộp ngon riêng này xuống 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 tăng soi vậy hả anh xuống anh chết nơi chưa ba anh xuống xuống anh xuống ngộp mà tại cũng đưa đây nhung đây xuống tôi phiêu men à chán nhưng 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 chán